Namai kepeikeu zie 24 kum 2022 damai hegî gu Zeme News Mansa ge haimena ze kelum de lei. Assam gu Honourable CM Doctor Himanta Biswa Sarma ne ndamai luke Haflong Dima Hasao District ge meimeibe ne zai tingruibe gene heki ramme tew nsia nibe zai gari mpui ramme tew nsia nibe zai ngkeune ze anui ram Zeme ram Hokaipung chige meimeibe gene mina hangchum chai dime kelak ze mpau gai ra hangge Haflong Dima Hasao District ge namai kepeikeu zie 24 kum 2022 damai ge wangkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai chi Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Assam Dima Hasao District Haflong ge wangkeu chang gai dege Assam Dima Hasao District Haflong gu CM, MLA, DC zai kecham chambe area ramme gu EM zai MAC me ramme zai kedi kedime ne pechu ngau hedau zai welcome tew zun gai de lei ze kacheu lei. Zai Assam gu Chief Minister ne Haflong Dima Hasao District ge ngkeu chang gai lu dege railangbe ge Haflong ge Sarkari Bagan benai Lower Haflong kakge mpuiki sia ndi sang dibe ze railangbe ge chize ngkia gai rai de lei ze kacheu lei. Zai aipau chang dege Lower Haflong ge Lower Haflong gu High School bam ge relief camp le kai beibe ge ngkiakeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai ngkiakeu ze chige ziemmena ramme bam ram ze pa ne mpau gai de lei ze sa lei. Zai aipau chang dege anui Zeme ram Haflong Hokaipung chige ndamai luke meimeibe gene mina hangchumme ram suilungbe seteng zai nchilung le chai dibe kelak ge pa ne ngkia wang ze kibaume ze mpau zun gai de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze pe kibaume ze sarkari zai Assam governmentme ne aize chai dime leine hangge nga gu lei ze kacheu lei. Zai aipau chang dege Haflong gu Circuit House ge penui wang ze ntau hero gai ze district gu administration zai council gu leaderme ram ze kampau de lei ze kacheu lei. Zai aipau chang dege Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Haflong Dima Hasao District gene pa bambe pebam pe ki lamme tat dai di de lei ze kacheu lei. Zai Haflong Suntilama Bauram gene Haflong town patbe gari mpui ramme sia dibe ziegene kanrame je penui pi ne Haflong Civil Hospital Mabauram Hanaria youthme ne fo pa kai de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene kelo ge authorityme pesuitewme ramme mataime ramme aize DDMA dage kelo ze gari mpui ze teleu ra hangge mpau gai ne yi lei kacheube rang gai de lei. Zai Nagaland ge NSCN GPRN-K me hênamkiame je Burma Camp area gene mina hangname je chipaîme ram ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Penai zi ze SS Lesi Odet Yepto benai SS Lesi Obed Jimo lei ze kacheu lei. Burma Camp area ge penai aize tax ze ha ze bambe gene, kechak rangkâng tax ze ha ze bambe gene, chipaîme ram ne wang ze penai ze nîm ni de lei ze sa lei. Penai dagene gimi nîm pep ze 32 pistol country made kat zai magazine zai 7 live round of 32 ammunition zai kechâk rangkâng 2650 zai Bolero gari kat zai mobile phone kena, registration certificate, smart card zai rangkâng harabe leusi aibe ramme nîmpat te lei ze kacheu lei. Zai penai gu kero ramme penai dagene nîmpatbe ramme zai penai du chuna East PS Dimapur ge penai gu case registration tew ra hangge pei gai ne lei ze kacheu lei. Zai Naga chipaî Second Naga Regiment mina hangkat Shimla, Himachal Pradesh ge pechu posting kai beibe gene damai kepeikeu zie 22, kum 2022 mai tingmuî gene tew ngga nibe lui chuna ria dauma lamui rei lei ze kacheu lei. Aipaupeu ze pe ki wang ra hangge New Delhi gene Dibrugarh ’mbeibe gene pechu ze tew ngga ni ku lei ze kacheu lei. Pe gu luggage bag ramme dau de lei, kane pampaupeu dua chuna ria dauma lamui rei lei ze sa lei. Perasam seume zai pechu ngau dauma aipaube number 9366178258 ge call tew lu ze contact tew gai lau ze kacheu lei. Zai pe zi ze Libentung Muri ze kacheu de lei, zai pe zat zi ze Lota Nagame de lei. Zai pa New Delhi gene Dibrugarh ’mbeikeube gari zi ze Rajdhani Express ne ’mbeikeu lei ze kacheu lei. Zai pa ka'mbeibe train number ze 12424 de lei, zai pa ka'ntaube bam seat number ze B8 RAC 39 ze kacheu de lei. Zai Haflong gene Silchar tatbe gari ’mpui ze mailuke tingruibe hemei ne tew ’nsia kam nibe ziegene teleu ta ze bam ze chuna gari kediba tat dau lak rei acheu leu se du gari poine ramme gari kecheibe ramme tat dau di de lei ze rang gai de lei. Zai Mabauram henariam ne peramme je hungbe ziegene perampeu kanrabepeu ze Mabauram gene Haflong Civil Hospital puapatbe ze penui pî ne puapat chang de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Mabauram henariamme leine je peize hera ne hingnam gai ra de lei. Aigene namai kepeikeu zie 24 kum 2022, damai hegi gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.